Ningkan kethom apharman KCS maiphu kilik along Chandra Sing Kro si puthot maiphu anghoi kachelongthu. Silpi Diwas katalon mesen pensi chunlo. PWD SO IRDF scheme pen Diphu Dhansiri kacheleng atovar along retaining wall kaselam pameji alamchak chepaplengpledet. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Diphu Taralangso Karbi Cultural Society asai hem along pini Arkoi niphai 18 arni KCS maiphu anghoi aphan kilik kepadopon abirta KAT News apherangke pen nangpale. Karbi Cultural Society amaiphu anghoi apharman kilik kepadopon along Chandrakanta Terang lapen Chandra Sing Kro atum angbongsi kilik along chepatelo. Pini kilik kepadopon along Chandra Sing Kro amatsi puthot KCS amaiphu chelongthulo. Labangso kilik along pak 66 avote pen epak reject det pen pak 55 angbong pen Chandra Sing Kro, pak 35 lapen Chandrakanta Terang pak 20 an longdunlo. Karbi Jutang Asong, mate Karbi Cultural Society along neli kacherapdun penang an ke ningkan 21 dambomlo. Neli ningkan 10 kongchun malpu denglo. Pen non abatai pen ke ningkan 11 dambomlo. Maiphu pini pen ke ko neli ningkan kethom apharman neliphan maiphu nangvaiponlo. Si neli pudam angtung ke lahenlo. Neli ajak dengpi ningkan 20 klemlo pusita neli methang ta neli ning chingsam-o-ila. Karbi akhei apharman, Karbi ajutang jubat apharman, Karbi alammet, Karbi apindeng sumpot, Karbi aphurkimo, ko-ansi kangthurpon nangjima, ingthurpon un-e lang. Athe abangke kedamtang apor ahut kali kelang alam pen Karbi Anglong arlo nangkacharbo-sai kedokok pen ajok. Karbi Jutang Jubat Asong aphan ta labangso atomon nangkejap pen klemji-i ta klem un-e, damji-i ta dam un-e. Seta neli lapen, neli pen klemraprap jirpomar atum akacherap akacheto pen ahut isi KCS hini nangdokok ta puthot chepangrum unlo. Aphi jutang chingthur amei nangdokok pen aphi ta jutang chingthur amei kacheripon atum pen chingvai chingsaisi puthot chep isivet ako nangmanthu unlo. Laso nangmanthu undet pen aphi non abangke Karbi akhei ajutang jubat achatai pulotangte Karbi People Hall Taralangso helo. Lake Karbi arat kedo-an atum aning kehang akemanglo. Si labangso akemang along neli non maiphu akimi arpu dengpondet pen neli keklemponji ke lahelo. Ahok ahak Karbi akhei ajutang jubat aporom puthi, lammet lamchong pen chenglok Karbi akhei aphan akenangsot asong nong do-an. Labangke neli ahin pen kapachingthurpon, kacheraikom lapen kangsir kangchappon. Amo si jasemet per abangke neli ardi piponji. Anpar tame Karbi akhei akenangsot apor ahut angri isi angdon isi kedo pen Karbi akhei apharman kachesong. Labangso along Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen sitame jakong horang chetudunji. Lasi ke-ongdung penang an apor ahut keklempon-e asai do-an, keklem kepachunponji aphan non kangvaiponmi kadokave bang 56 lo. Abangphu latum pen chethan chimum chepare chepheleng pensi Karbi akhei apharman karjapponji aphansi neli chesikponlo. Anpar sitame kevangjilang apor ahut Karbi akhei do-an kengkam isi kachejorji aphan, angri isi angdon kedoji aphan Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen akabor-i along kedo-an a-Karbi arat atum nangcherap nangchetudunvek nangji pusi neli Karbi arat aphan chiningrilo. Lapen ahokpet abangke jutang jongsi pangchupon nangji pulote lammet lamchong abangke ingchuvek nangji. Bokajan Press Club atum pen chepatirpi pen Bokajan Block pathu aklam along Silpi Diwas katalondun mesen pensi pachunponlo pusi KAT News apherangke pen birta nangpale. Assam angkangpi Assamese akhei aphan lun lam atomo heihui tokbang Jyoti Prasad Agarwala kithi arni Silpi Diwas pamansi katalon dun along adap porphai sirkep arni meiphu Prakash Gogoi pen lama ingthur ponlo. Adunthu chikimo pado ponlo. Jaimek ateng pen ason ason chepate pado ponlo. Arni kangsam porphai throk pen rat ameipi lapen nong-e kepajir amei pamanlo. Bokajan Press Club ameiphu Prakash Gogoi pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen MLA Doctor Numal Momin, EM Madhurjya Dhekial Phukan, Karbi Anglong SP lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Amei along senior journalist Nogen Bora lapen abari Mojadar Borsing Terang atum aphan alanglitum laso along kimi keklem apot kachoro lapen nong-e pajir ponlo. Adunthu drama paklang pondet aphi lake ajo alotun ajosi pamanlo. Lapen Guwahati pen chopha lunsepi Gitali Kakoti pen jumesen jumesen alun lunsi mesen pen pachun ponlo. Kedamtang 2016 ningkan Phaikuni achiklo malom Diphu rongsopi angkang pen an adim PWD asai kam pen kekim kerang pon padolo. Contractor atum pen asai ke-oi thektik asai keklem ajok hamphang asong atum pen kekham kedun padolo. Lapen lahai adim along puthot keklem thu pameji aphan pachinilo. Sitame pini arni anta thangnat asai keklemkle aputhak KAT News along birta nangli. RIDF scheme pen sika kuti isi atangka panongsi Diphu Dhansiri atovar Panbari angden along arpok mate retaining wall kaselam pon padolo. Labangso adim along sai keklem asai ke-oi thektik aputhak hamphang asong atum pen ke kekham khedun sitame padolo. Laso ajok PWD SO Raju Timung amethang amat ta adim along humri dam pen kapacheklam thu pameji aphan hamphang asong lapen pherangke atum angno lamchak chipilo. Alangli pen hamphang asong atum angno lamchak kachipi pon ateng ke contractor aphan laso retaining wall pachiphur thu-etpo pulo. Bonsitame pini arni anta kaselam ponpedet aputhak cherok ta orat atum pen KAT News atum angno ning kangsamse alamthe chepaklang rinti. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum contractor atum arlong arpong mate retaining wall kaselam kechokche adim puthot kaselam pon thuji aphan pinkhat thu nangji pura cherok ta orat atum pen ningje rinti. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mungtham padik sina. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Lammet Amei tiripi amei atum pen kapinkhat atengsi Hanjanglangso Karbi Lammet Amei aro atum chepatirpi pen Hanjanglangso pathu aklam along 26 angdeng Karbi Lammet Amei Arkoi niphai 18 arni pen niphai 21 arni aniphli apharman pini pen pangcheng pontanglo. Pini Arkoi niphai 18 arni kechengsi arni ajaimek ateng pen pedap adap porphai 10 apor pen Hanjanglangso rong asar amei ameiphu Soi Terang arideng pen donsuri ingpu ponlo. Adunthu Karbi Hemtun EM barim Jivan Chandra Pathak pensi ingpu ponlo. Anparta kulat ahem amokha rat sai klembang Lunse Timung arideng pensi ingpu ponlo. Lason thaksi pini nerlu suni lake ason son kangpu pen anparta prekjam ahavar pen kevang abangphu bangphi atum aphan kedeng pado ponlo. Diphu Circuit House along Arkoi niphai 17 arni pen Amar Gaon Amar Asuni asike kecheng aputhak KAT News along birta nangli. State Panchayat and Rural Development Institute pen Arkoi niphai 17 arni pen Amar Gaon Amar Asuni mate netum arong netum asai aputhak nithom an kedoji aseke pangcheng pontanglo. Laso aseke Assam Agriculture University abarim thanbang Chosindro Borthakur, Dokmoka Thong Nokbe College athanbang Hare Krishna Bora lapen Arup Deb atumsi seke thanji. VDC kethe keding abangphu bangphi atum seke along chetongdun rinti. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, langbom Chaka News Channel, dome thakme kurvangthu.